Mmene tingagwiritsire masiku ndi Yesu, kuganiza kwa payekha. Kodi moyo wanu ukhoza kukhala wotani mutakhala ndi mphindi zochepa ndi Yesu tsiku lililonse? Kodi mukufuna kuyenda chifupi ndi Yesu? Kodi mukufuna kudziwa za mtima wake bwino? Tikulimbikitsani kugwiritsa ntchito masiku ndi Yesu kuti muzikike mu ubale wanu ndi Iye. Tsiku lililonse tidzaonetsa gawo la kanema wa Yesu. Yesu ndi amene akupatseni uphungu wa paulendowu pamene muona ndi kumva mawu a Mulungu akufika amoyo tsiku lililonse. Kuyamba. Chiyambi. Pemphera ndi kufunsa Yesu kukuyankhula. Chachiwiri. Onerani kanema. Ena amaona ngati chothandiza kukhala mphindi zochepa ndi kuonera kanema kawiri pena katatu, ndi cholinga choti mtima wanu wonse muuyike pa mawu a Yesu ndi chiphunzitso. Chachitatu. Yankhani mafunso moona kuchokera pansi pa mtima wanu. Chachinayi. Yankhulani ndi Yesu. Muuzeni mmene mungagwiritsire ntchito phunziro la tsiku lililonse m'moyo mwanu pena m'miyoyo ya ena. Tamuyamikeni Yesu pokhala woona kwa inu ndipo muuzeni za mu mtima mwanu. Mumalize tsiku lanu pofufuza njira kuchita zomwe mukuchita pa zomwe inu ndi Yesu mumayankhulapo. Mudzaona kuti Yesu akuyankhula moona ku moyo wanu komanso mosangalatsa. Mumalize masiku ndi Yesu ndi kulola moyo wake ndi utumiki kusintha mtima wanu, khalidwe lanu ndi zokhumba zanu.